ua uma. Ua maea le musika, a, o musika o le fiafia, o musika tatou te fai mea fiafia i le afiafi lenei o le Aso Faraile. I Samoa nei, i le taimi lea ua 5 minute e tea ai le afa o le 7 i Samoa nei, lona aso 10 o le masina lenei o Ianuari 2025. Ioe, ia lea la ua tatou feiloai i le agalelei ma le alofa o le tatou Matai Sili, ua aumai lo outou soifua laulelei, ia, ma se tama'i ola lava mo Kolokota, ioe, Roger Famalemo, le tou auauna masani, ia, mafuta atu i Samoa nei i lalo o le faleoo. Le tatou faleoo lava lenei na tatou mafuta mai ai, ia, lenei ua pei ona i ai upu a toeaiina, a, e ui lava ina mimiti pou o le faleoo, ae i ai lona faasinomaga. Ioe. Faafeiloai i lenei vaega o le afiafi, po o fea lava le itu o le lalolagi o lo o e mafuta mai ai, ia e talitonu foi ua, a, ua maea atu nisi o polokalame sa faafeiloaia lo outou paia ma lo outou mamalu i lenei afiafi, a, ina ua uma ai le tatou talanoaga puupuu i le malama analeila, ia, sosoo mai ma nisi o polokalame matagofie, ia, o lagolago i le tatou faigamalo. Ioe. Ia, o le feau mo lenei aso, po o lenei afiafi, tatou fai mea fiafia. Aua ne i toe i ai se isi e faanoanoa. Tatou fai mea fiafia. A, lea la a tatou o e talatala le mea lea ou te fai atu ai, tatou fai mea fiafia. Ioe. Na ou faatalitali lava nei, e le o le taimi lenei o tatou, a o tatou o le 8. A, ou faapea, leaga lea ua tusi mai faamaisega. Ua tusi mai faamaisega a si ou uso, ia po o si au tamai toeaina, ia po o lau ulu i pili, ia po o le susuga foi ia, ia foi nei ia Kanata, Kanata o Canada, Pau McCarthy, ua tusi i luga la faamaisega mo tatou uma, leai e le o tatou uma, matou nei le aufai live a le, e lagolago i le tatou faigamalo. Ua faapea po o le a le mea ua faamaise mai, po o le a le mea ua faamaise mai ai le tama. Ia, momoli le agaga faafetai i sia tamalii mo faamaisega. Ua lagona e tatou le mafanafana. Ioe, ae o lea la a matou momoli atu foi, ia se tulaga o se faafiafiaga mo oe, ina ia faamafanafana ai foi. Vaai, vaai, lea ua ou vaai atu ua tui mai lau mask, ua na ala ona e tusi mai faapena, ma fai mai tou te feiloai i le afiafi, ma pei foi lele e te akaaka pei e te, Ae o le uiga o lau tala, o le a, o le a le uiga o lena tusi? Se vaai le maualuga o lou faailoga faatusitala lea e te mimita ai, le maualuga o au titeli, ia le maualuga o lau lafoli, ia ma le maualuga o lau li, a o lenei lava e te tusi ma tafu mai le afi, ia alo mai, lena itu o le tatou aiga, alo mai. Lenei o le a taumafai atu le tatou aiga i faaaloaloga masani, e tali ai foi ia le tulaga foi pei ona e faamaise mai ai i le au faasalalau ma i latou uma o i latou e fai a latou live e lagolago i le faigamalo. Ia alo mai, lea o le a taumafai atu le tatou aiga nei o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le itulagi faasalalau o le au fai live. Ia, e pei ona e faatagisia, e pei foi ona e molimoli mai ai le tulaga o le faamaisega ma mea faapena. Ia, ou te talitonu au ia e le o le mea masani lava. Vaai soo kei foi, alu muamua e fofoe le mea na ma le maka na, ona e sau ai laia i luga o mea nei. Ioe, po o le a lava le malosi o lau sau e te sau ai, o le pau lava e fuea oe. Ioe, lenei alii ua uma taelega tamaiti i le sami alii ua la toe ae le aoga. Ae se i e sau foi ma oe e te milo atu ai i i. Ia aua e le iloa atu lava oe se tagata matua. A foi nei vali lou ulu faalagululi. Ia lele, lele lava ua malosi le taotoga o pau o lou atalii, a, sa taoto ai. A o lenei lava e te fealuai ma lena, ma lena luma, ioe, lena matautia o le olaga faatamatage, sole ata fealuai ma le mea lea, oi, oi ka fiola e, ioe, ka fiola e le mataga e, ioe. Ae aua la e te sau e molimoli mai au faamaisega, o lea o le a matou tali atu e tusa ai ma lau faaaloalo taua, a, alu e fofoe au pau. Ioe. Lea ua vaai atu mask, lona uiga e faaletonu le mic i le manogi o ou. Ioe, mea uma e te laulau mai. A, ke le faapea lau tala, matou te o e faauma matou aoga. Ia o fea mea, fea le mea la matou toe o e matou te aoga ua le lava lea, lea silafia ma lea iloa na aumai e le Atua Silisili. Ioe, matou te ola mo matou fiafia ai. A, ua lava lea. E le aoga foi le poto tele nei te i ua pei o lau mea na fai o le ova o le poto ae alu ai gaoi tupe a tagata e ona sitiseni ma Talofa e si ou toeaina. Uluipili, talofa e. A e lailoa e taumolimoli mai faamaisega, ia ua lagona lava le mafanafana e tusa ai ma au faamaisega. Ioe, ae toe lava o lea. Ioe, toe lava o lea. I lou fiafia e laulau le faavalevalea, ia taatia ia au ia. A o le atunuu, ia fai mai, o le iuga lava lea o lau fuaiupu, fai mai e lelei ona toe o i aoaoga e toe aoga. A mea leaga o le le uma o aoga. Ae a uma foi matou aoga, o le a lau feau? Ae a le uma foi aoga a le atunuu, o le a lau oe pisinisi? A, talofa e, viia le Atua i taumafaiga foi sa alo i ai nai ou tuaa e ave oe e faauma lau aoga ma ave oe e sue lou faailoga i totonu o le 10 tausaga. Sole, sole, o le alii ua mafai ona sue e lota afafine ma lota atalii le faailoga i totonu o le 2 tausaga. A o lenei 10 tausaga e se vaai i le faailoga e te mimita mai ai. O le alii o le faipau. Na e sau laia ma lau taufuipau ma lou atamai silisili. Faavalea. Le a le mea ua e le talanoa ai e te tali mai e uiga i matou mea ia matou te fai atu ai i lou alu faavalea ma gaoi tupe a tagata. Le a le mea ua e le talanoa mai faalauaitele, a, pe a faapea la oe o se tagata atamai. Tali mai ai, a mea o matou tala ia e fai atu e pepelo ma ma ma. Ua, le a le mea ua e le tali ai? A, lea, matou talanoa ma nisi o aiga o lou faletua. Matua inoino, e, o le luma, matua inoino le aiga o Aumua ia oe, talofa e ia Toafa. Ua maimau, ioe, aiga seetia Toafa i le, i le tau, a, ai po o le taimi lea ua 9 tausaga, a, ua 9 ai tausaga o sue lau faailoga o le faipau. O i lau faailoga lea e te tau faavalea ai ma e gaoi ai tupe a le atunuu. A, ia, o lena. O le a sau mea o maua atu i le, i le itu lena ua i ai? Ia na le taufuipau. Talosia, ia alu alu faapea ifo ia, ia le aualii na lea tou te talanoa. A, sili le ave o oe, Pili, sili le ave o oe i piau paa. Ioe, o le matuai luma mataga lena mea. Ma e te alu ai i le tuugamau ma lau faipau mataga. Mataga. Ioe, ia lena. A, afai la lea ua, aua o le mea lena na ou tusi atu ai, lea ua aumai au faamaisega faapea, sole, ua pei alii o le maliu le mea lea e fai i i alii fua le faamaise mai o si ou uso ia, ia Aikagata alii. Ioe, ia alo mai. A foi lea na ou fai atu, ta te patu faatasi lava, se vaai po o fea le falesa e muamua, se vaai po o fea le mea e muamua oo i ai tagata, o tagata, tagata faamaoni na le tautala. A, nai lo le, le, le toeitiiti afa itula o amata ivifoga le toasefulu ma tagata la e matamata ai, mataga maimau le taimi. Ioe, ae tatou te le i talanoa i nai vaega foi ua mafai foi ona tuufaatasia i lenei afiafi, aua latou faafofoga Samoa. Faafetai i nai a tatou pisinisi lagolago. Ioe, faafetai i nai a tatou pisinisi lagolago. Pei ona i ai le Pacific Finance, Tupuola Faleatua, i Sini Ausetalia. Ioe, i lana tautua i tulaga i auaunaga tau seleni ma mea faapena, faafesootai ia Faleatua, ia Tupuola Faleatua. Ae le gata i lea, la ua i ai ma le tatou lulu i Sini. Ioe, la ua i ai ma le tatou lulu i Sini Ausetalia, o le sailia o le amiotonu. Ioe, a e lagolago ma faailoa lou lagolago i le tatou faamoemoe pei ona i ai, lea ua i ai ma le Laauli o le Malietoa po o le Taitaifono o le tatou Vaega Faaupufai, faailoa lau lagolago. Faailoa i le a? Faailoa faapefea? Faailoa lau lagolago i le totogi o sou sao i le lulu. Le iloa pe te ua e sweep i le pikiapu Hilux. Ioe. Le iloa pe te ua e sola ma le SUV lele o le Blaze. A, le faapea o taavale fou lava mai le Asco Motors. Lea o le a faapea ona fai ai le sei o le tatou lulu. Ma faailoga tupe matautia e pei ona i ai. Faafetai ia Tupuola Faleatua ma le tatou Pacific Finance i Australia, le faaauau pea o le lagolago i le tatou polokalame mai lalo o le faleoo mai le manaia o le savili. La e tou te vaai mai la e luelue au faalauiloa la le i tua, a, ona o le matagofie o le savili. Ia, tatou faasee ifo i le Aotearoa's Fashion, pe a manaomia sou laei Samoa, na lou tago lava search i luga o le Google, Aotearoa's Fashion. Ia, map, po o fea le mea e tu ai i Australia, i tulaga i laei, a, o mamanu Samoa, o ia faitaga, o tino, tulaga i so o se laei mo alo ma fanau, a, i mamanu Samoa ma sikaili i Samoa nei. Ioe, tulaga i galuega taulima, pei o oloa o fue, o tootoo, tanoa, ma tulaga i mea uma faapena, maua uma i le tatou Aotearoa's Fashion, ia, tatou car rentals e lua o lo o i Samoa nei, le Grace Car Rental ma le Vaoto Valley Car Rental. Ia auaunaga tau taavale totogi, faafesootai mai kota pe a manaomia. Ioe, a o le taimi lenei, matuai pisi lava tele o taavale la i tua. Le isi taavale ua o tai masina lea e o ai, tai 2 masina. Ia, ma le tatou Precise Samoa, o lo o tautua mai tamalii ia Mase Josh Mase. Ia, e le gata o se faamanuiaga mo outou o le au taleni pepese, le au pepese, le au lelei leo. Ia, o le tulaga pito sili lea ona fiafia ia e si o tatou atunuu foi i le taleni o le musika. Fai lau pese ia lelei. Matua faku sau pese ia kasi lava lau pesega ae taalili le lagi. Ioe, ae amata ona ifo i lalo fetu i le matautia o le manaia o le pese. Ioe, ae na fesootai loa laia lea o le tatou Precise Samoa, e mafai ona aoao mai sau seleni o le a maua i lau pese. A ia fai le pese matagofie, fai se pese lelei, fai se pese umi na fiafia ai tagata. Faafetai foi i lea tamalii ia Mase, Josh Mase, ma le auaunaga a le Precise Samoa, fai na tuufaatasia nai tulaga tau tupe aua si o tatou atunuu i Samoa nei. Ma le tatou lagolago autu, o lo o faaauau ia tulaga ia tatou faapitoa mai le Kerisimasi ma le tausaga fou e faaauau i le masina lenei, Fepuali, seia faamaea le faamati. Momoli le faafetai i le tatou kamupani o le Motoga, le afioga i le Alii Pule ia Lupematasila Vaa, aemaise le faletua ia Fuimaono Leauanae Sufali, tusa ai foi ma le auaunaga a le tatou Motoga i auaunaga i faletalimalo, auaunaga i tulaga i meafale, e le gata o meafale o lo o fausia i inei i Samoa, a o meafale fou lava mai atunuu mamao. Ioe, auaunaga i masini, loli, auaunaga i tulaga i vai faalenatura, ia, ma le ituaiga pau lelei mo le suiina o nofoa o lau taavale, ioe, nofoa o lau taxi, o le fouli o lau taxi, le ituaiga pau lelei agagata ma taugata, lea ua aumai e le Motoga e fai ai le auaunaga lea. Ia, faafetai o lea ua faatasi mai foi ia si a tatou auaunaga o le siufofoga o le taeao fou, pei ona ia tautua mai ai le tama foi ia Tuilaepa. Faafetai, malo matagofie polokalame pei ona tatou mafuta ai i le tele o taimi. Ioe, o le pau lea ou te talanoa atu ai i le motoga, o le pau agagata. E seasea maua i le Pasefika le ituaiga pau lea. Ioe, ma e le, o le ituaiga pau lea e maua i le Pasefika, ai aga le pau a tagata lea e maua i le Pasefika. Ai aga le pau a lau tama fai pau lea, lea ua kava atu a le Pasefika. A o le tatou pau lea pei ona saunoa le Afioga i le Alii Pule ia Lupematasila, e aumai sao lava mai Italia. Ioe, se i tatou faauka la i ai. Ioe, aumai sao lava mai Italia, ia, ma faatinoina ai le tulaga i le tatou auaunaga. Tatou talanoa. Faafetai i tatou sponsors, ua mafai ona faaauau le tatou talanoaga i afiafi taitasi. Ia, tatou talanoa. Tatou talanoa. Lea ua aumai se tulaga mai le pulega. Lea ua aumai se mai le pulega o le vaega le quarantine i Samoa nei, tulaga o oloa o lo o mafai ona auina mai i Amerika Samoa pe o oloa tuuaisa, pei o le moa, o le mulipipi, e pei ona auina mai Amerika Samoa, lea ua faailoa mai e le tatou vaega o le biosecurity a le quarantine, e le mafai ona toe talia au oloa, po o oloa, po o tulaga ia i fulisa, po o lou aiga, ia po o le tulaga foi i le tatou oloa kamupani, pe o pusa pipi, pusa moa, o pusa sosisi, ia po o a lava ia ituaiga oloa fulisa o lo o mafai ona aumai i Amerika Samoa. Fai mai le tatou biosecurity, po o ma le tatou auaunaga le quarantine i Samoa nei, e le mafai ona toe talia le tulaga lea seiloga ua aumai lau pemita, seiloga e aumai se pepa o mai le Ofisa o Faatoaga po o le Matagaluega o Faatoaga i le i Amerika Samoa, e sau faatasi ma lau pemita, ia faatoa mafai laia ona e alu i tua ma au oloa nei. A o le tulaga e pei ona masani ai, lona uiga, e tau mai i, ua leva ona sao mai oloa nei i totonu. A o le a la le faiga sa fai ai? Ioe. O le a le faiga sa fai ai? Ia, le iloa pe sa faaaoga foi le le va fealoai o le mamalu o galuega, ia ma nai tagatanuu o si o tatou atunuu i tulaga i le faatinoina o oloa o le latou, aemaise lava i tulaga i fulisa ma mea faapena. A o lea la ua fai mai le quarantine, leai, a leai sau pemita, leai sau pepa mai le ofisa o po o le Matagaluega o Faatoaga i Amerika Samoa, e le mafai ona e toe alu i tua mau oloa ia. Ioe, ua i ai le ogaumu tele, e tafia tu lava i autafa o le ogaumu. O le a lafoai uma i ai, a, lona uiga na o le lele atu lava i totonu a o la e ta te ai papakiu mai le pito i tua. Ioe, na ona togi atu lava i totonu ae ota tu ai loa i ina ma lata faalifutalo. Fai atu, ia ai omai se i tatou faaaoga nai mea na ua maumau. A, o le tulaga lena. O lea fesili, ua leva la ona tupu le mea lea, a o lea faatoa aumai le, se faamalamalamaga mai le Ofisa o Quarantine. Ia, lea le atunuu, outou o lo o alaala ma papaaao i Amerika Samoa, ia lea ua outou faafogafoga mai. A faapea o tapena se faigamalaga e malaga mai Samoa, ae fuafua o le oso e aumai le pusa pipi, a, mai le pusa pipi e fai mai le oso, fai se pemita. Ne i mea ane ua maumau le tigaina, ae togi le lapisi. Pe togi le ogaumu lea ua fai mai le quarantine, o le matuai aasa o le ogaumu tonu lava lea e tatau ona alu ai ma le alii faipau lea i totonu. Ioe, o le tulaga lena, si o tatou atunuu o lo o fuafua e malaga mai Amerika Samoa, ia po o tulaga i faatauga ma tulaga i faatauga faapisinisi pei o faleoloa, fai le pemita ona mautinoa lea lemu ma leai se feteenaiga i tai le uafu, ia po o le kamupani vaalele foi pe a faapea e te malaga mai le vaalele e faaonotulai mai, ae e te sau lava oe ia e alu ma au oloa ia pe a faamalieina tulaga uma. Ioe, ia, o le isi a tatou talanoaga i le afiafi lenei, tatou te toe foi lava tatou te talanoa i le mataupu o lo o laualuga ma ua oo i tusitusiga i atunuu mamao ua matuai i luga o upega tafailagi, o news, pei ona i ai la atunuu, ua matuai maualuga le tulaga talanoaina o le tulaga e pei ona i ai le faamalolo mai ai o le Afioga i le Minisita o Faatoaga, ia, po o le Laauli a le Malietoa, o ia foi o le Taitaifono o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, mai lona tofi Minisita e le Afioga i le Tamaitai Palemia, e pei ona aumai ai se tusi aloaia, tusi aloaia e le i sainia, ma faatino ai le vaega lea. Ua toe foi le talanoaga i le vaega lea, ona o le tulaga i le tapenaga, tagata faigaluega a le Malo i tapenaga o le faamoemoe. Lea sa o tatou talanoa ai i le matautia po o le a lava, aua o lea ua pei ua toe, ua matuai toe le isi pito lea. Ia, aua foi e lua ai itu o le tupe, lea ua toe. O le a le mea la e toe ai? Ua faamalolo le tofi Minisita o le Afioga i le Laaulialemalietoa. Ae o tumau pea lona tofi faipule? Ioe, e le i aveesea lona tofi faipule. Ioe. Lea la ua uma tofiga a le Malo. Lea ua uma tofiga faale-Malo. Ioe. O lona tofi faa-Minisita, o le tofiga faale-Malo. Ioe. A o lona tofi faa-Taitaifono o le Vaega Faaupufai, o le tofiga la lena a le faafaletui. Ioe. A fua la i ai le palota e pei ona i ai, lea sa faapea ona tulai mai le palota a 26 i le 3, ia po ua 27 foi i le 3, o le uiga o lau tala, o i ai se malosiaga o le 3 lea e mafai ai ona tulai e tauave se faigamalo? O le tali e leai. E le mafai. E le mafai. Ioe, i le tusi sa faapea ona auina mai analeila ma o se tusi na matuai logo uma ai le lalolagi atoa. O se tusi sa faailoa ai le tulaga faanoanoa o nisi. O nisi sa faanoanoa, o nisi sa mafaufau filemu ma talia le musumusuga a le Agaga Paia. A o nisi, na matuai tagisi ma ootia o latou loto ma mafaufau i lea foi tamalii o le atunuu. A o nisi sa matuai fiafia ma alaga, pei o le alaga i latou sa tauai le Alii Faaola ma tuufeanu i ai, faasataulo, faasataulo. Ioe, tulaga lena sa i ai. I la'u molimau o au o lo o ou nofo i Samoa nei, o se tulaga e ua talanoa ai, ua oo lava i totonu o faleoloa ta te alu atu e fua e aumai saka pepa suka e saka pauga suka e fai ai laka ki po o saka pepa masima. A, la ka fai atu e fia kau o le masima, ae fai mai, o le a le mea ua i ai si toeaina o, ia, i le afioga i le Taitaifono, po o si toeaina o Laauli. Ioe, a o lea ta te fesili i le tau o le masima. O le a le tau o lau pauga moa na i ai, Kota? O le a le tulaga ua i ai ia le tatou, le tatou Vaega Faaupufai? O le tali, o lo o lelei mea uma. Leai se mea o gase. Ioe, ma e tatou lelei ma taatia lelei i lagatonu le tulaga o le Vaega Faaupufai. Ioe, le tulaga o le Vaega Faaupufai o lo o taatia lelei i lona faavae mausali ma lona faavae malosi. Le a se tou vaai mai i le mea lea e i ai nei Samoa? Leai ma se mea o gase. Leai ma se tulaga vevesi, ae o lo o toa lelei. Lo o toa. Tatou talia le isi talanoaga a le faafaletui, ia, po o le a le laasaga lea sa saunoa i ai le Laaulialemalietoa i lana tusi i le afiafi ananafi, faapea mai, o le faamalolo ai o ia mai le, a, e le popole i ai. Ioe. E na te talia le faamalologa o ia, a, e le Afioga i le Tamaitai Palemia, ae e i ai le isi laasaga, a, e i ai le isi laasaga lea e mulimuli mai. O le laasaga la lena lea tatou te tilotilo i ai. A, ia, o le a lava le faaiuga e tuuina mai e le Tamaitai Palemia, ua sauni, ua ou sauni e talia ma tapena le isi laasaga o le a agai atu i ai. Upu ia o le tusi a, o upu ia sa faapea ona tusitusia mai e le Laaulialemalietoa i luga i lana tusitusiga i le afiafi ananafi. Ioe. Sa aumai se tulaga matagofie, sa aumai se tulaga e faigofie ona o tatou malamalama i ai. Ae te i ua sau le tusi lea ananei, o le tusi lenei lea e vevesi ai. Na ou toe foi ou toe aumai uma i luga tusi mai le Ofisa o le Palemia i mea uma i press release a le Afioga i le Tamaitai Palemia. Pau lea o le tusi ua sau faapea. Tulou lava o le upu e to ia te au, pau lea o le tusi ua sau e leai ni lavalava. Ioe. Pau lea o le tusi ua sau e leai se ieie. Ua leai se ieie e sulua maia. Se i tatou faauta i ai. Se i tatou vaai i ai i le tusi. A, i le maualuga o le ofisa pito sili lea na maualuga i totonu o le atunuu, ma o le taitai o le Malo. Ioe. A o tagata, aua o le uiga o lau tala lea e fai atu, e le i taā e Fiame se tusi. E le i taā e Fiame se tusi. Ia lea la ou fai atu ia te outou. Le tama lea o Lavetiga Tuiletufuga, tulou soa. A, sa tietie ia au i aso ia, ua leva ia Lave, ua leva ona faigaluega i luga o le, faatoa alu esega mai o Lave mai le TV. Sau loa Lave faigaluega i le ofisa o le Palemia, po o luga i le vaega savali. Ka tietie ala ia te au, ou te alu momoli i lona latou aiga i. Ou fesili loa ia Lave i le isi vaoga, Lave, o le a tonu lava lau galuega lea e fai? A, ae fai mai ia le saunoaga a Lavetiga Tuiletufuga, o ia e tele na tā ia mo mea o tusi ma mea faapea. Na le avatu lava o se faatagaga mai le Palemia i lena taimi, tau na ia tā le tusi, avifo i ai toe faitau ma saini. Ou faapea loa, afai o Lave lea na tā le tusi lea ua oo mai ai le suafa o i latou o lo o galulue, pe o le, po o ai lava sa ia tāina le tusi lea. A faapea foi o le CEO o le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta, le MPMC, a, Ministry of Prime Minister and Cabinet. A faapea foi la o Shem Leo lea na tā le tusi lea. Le a le mea ua fai faapea le tusi lea? Ua aumai se tulaga e le aloaia. E matuai le aloaia i laka ita. O le uiga o lau tala, e le faapea ua fai atu a mea fai mai se lauga. A o le ala o mea e pei ona masani ai. O le ala o mea e pei ona masani ai. Tusi mai le ofisa o le Palemia. Ioe. So o se tusi lava e sau i le Ofisa o le Palemia e logo ai le atunuu po o le a lava le ituaiga mataupu, e aumai lona tulaga matagofie ma lona tulaga i le o le faatumutumuga lea o le Malo, o le pulega a Malo, a o le tusi lea, na o le talita e leai sona faavaa, leai ni, leai ni vaega masani e pei ona masani ai i le faaulutusi po o le letterhead a le Malo, le Ofisa o le Palemia, numera o le telefoni, o le imeli, e sau uma le pito lea i luga. Ioe, e sau uma le pito lea i luga. Ae peitai, i lau ia matau, atonu foi o le silasila lea a le atunuu i lea ituaiga tusi faapea, sau i se tulaga e pei foi lele ua na o se mea foi lale e ave e aunoa. Le a la le mea na ala ai ona faasalalau ia ituaiga tusi paupaua faapea? E le uiga o lau tala, aua o lea ou te fai atu, e le i taina e le Palemia le tusi lea. A o le tagata sa ia taina le tusi, i le tulaga vaavaai po o ai le ave agai i ai le tusi, ma vaavaai e lalafo isi ae matau isi, le atunuu o lo o matau, ae se i vaai i lenei tusi faavalevalea e aumai. Ioe. Faasalalauga mai le Taitai o le Malo, Afioga i le Palemia, leai se igoa o le Palemia. Na o le tatalo atu lava la tuu i autafa, Kolokota, Moon, Roger, tuu i autafa i le mea lea. Aua foi lele oo mai ai se igoa o le Palemia. Sau loa. Leai se folasaga masani, aua o mea nei na tatou aooga uma ai lava. Na tatou aooga uma ai lava i le mea lenei. E tatau lava ona i ai se folasaga. Ia mai se viiga lau Afioga i le i le Laauli a le Malietoa, tulou lava. Viiga, tulou ia i ou tu taulagi. Ioe, faatulou i le aufaigaluega a le Atua. Leai, le mea e masani ai, mea e masani ai na sau i tusi a le Malo, e faafeiloai le atunuu, faafeiloai lana aufaigaluega o lo o galulue, faafeiloai le galuega faakerisiano po o le auaunaga a le aiga Sa Levi, faafeiloai le Palemene, faafeiloai i nai fuaiupu taitasi, faafeiloai le itu o le Faamasinoga. Ioe, ae sau sia tatou mea, sole, e pei lava le matua o le tusi lea o le matua o lau tama o Faipau alii. Pei lava le matua o le tusi lea o le matua o le loia gaoi lele lele e fai mai lana polokalame, o le tama o tagata. Ioe. Ua matuai toilalo le Ofisa o le Palemia i lenei tusi. Ia, ia te au, ai lava ona o le faaaloalogia o le tulaga i le faapea mai o le tusi mai le Ofisa o le Palemia. A o le tino o le tusi, tuai fuamoa tatama. Ioe, ma, ioe, le a le mea na e le toe alu e ave le tusi e saini ai le tamaitai Palemia i lona tulaga aloaia, o lea ua official le aumaiga o le mataupu lea i luma i le tapuaiga a le atunuu. Pe tou te le o faatauaina le tapuaiga a Samoa? Po o le mea ua outou vaavaai i tusitusiga ma le faaaliga o manatu o le atunuu, ua outou faasagatau i ai, ua outou faatau mea na ua ala ai ona le faia faalelei le tusi. I lona tulaga mamalu ma le va o le tamaitai Palemia ma lana Minisita, matuai unprofessional. Ioe, matuai le matagofie lea ituaiga tusi. Ia, vaega o le Tulafono o lo o aumai e le tusi. Tatou te mau eseese le faauigaina. Ioe, tatou te mau eseese le faauigaina. Ia, a o le uiga o lau tala, oe lea sa tapenaina le tusi, o oe la e sao ai le tala, e sao ai le tala a lau tama lele o Faipau, e sili ona e toe alu i le aoga. E sili ona e toe alu i le aoga. La e te iloa lou sosisi o le tusi e ave i le Minisita. La e mea na le ta faalelei ai. La e mea na le ave e toe saini ai le tamaitai Palemia. La iloa o lea ua official le aumaiga o le mataupu i luga. Sa tatau ona ave e toe saini le tamaitai Palemia, sa tatau ona ta mai le igoa o le Palemia i luga o le tusi. Ioe. E atagia i le gaioiga, e atagia i le gaioiga, ua leva ona tapena le mea lea. Ua leva ona fai se mafaufauga e vaai ai se auala e osofai ai ma aveese ai lea toa o le atunuu, lea tamalii ua mau lona igoa i le Tala Faasolopito o Samoa. Aisea Likota? O le a le mea ua aliga ai fai mai ua mau le igoa o Laauli i le Tala Faasolopito o Samoa? Mea muamua, to'i lalo popo ai le HRPP mai le 40 tausaga sa tulai mai i le pulega a Malo. Pigi a le tamaiti fai maumaga mai Salafai, to'i lalo popo. Se i feoloolo foi le to'i lalo. Ioe. A o le to'i lalo popo matali lea, ia na ua tuu i ai ma le matali. Ua vaai ua umi atu lava. A, matuai faamauina lea tamalii, po o a lava aafiaga o lo o i ai i le taimi lenei, i le va ai ma le Taitai o le Malo, la e mau. Pe alu ese lava Laauli ma le tofi Minisita, ua mau lona igoa i le Tala Faasolopito o augatupulaga ma lea augatupulaga e faaauau e isi augatupulaga, le 40 tausaga o se faigamalo sa i ai le pulega Malo lea, lea. A fesili lou atalii po o lou afafine, po o sa'u grandson po o sa'u granddaughter i le lumanai, o le a sou iloa dad, le a sou iloa papa? Ia aua o le taimi lena ua faaigoa ita ia papa, ia pe papa laufala, a po o le a lava le ituaiga papa, ia e pule lava outou. Le a sou iloa papa i le tulai mai le HRPP i lona taimi? Oi, matautia. O lau tali lea e fai ai, matautia. Ioe, 40 tausaga o tulai mai le HRPP. Ioe. Ou te iloa na o le 10% o lena 40 tausaga sa lelei lona taitaiga. A o le isi 90%, o le isi 90%, ioe, ua matuai, a, ua matuai faaletonu ai le atunuu ma oo ai ina toeitiiti lava a tatou faaletonu. Toeitiiti lava a tatou palasi atu i le mea tatou te le fia palasi ai. Ioe. A o ai la, aua o lau fesili, Tata, o ai la, aua foi la ua uma ona papa a la ua tata. A, tata, o ai la na, a, o ai la na toilalo ai? Ia, leaga o lea ua outou le maua mai ia si tamalii lena e igoa ia Laaulialemalietoa. Ioe. E vaai e le, e le mafai ona ou fai atu o ai foi nei o le Sao Faapito. Leai. E le mafai ona ou fai atu o Olo. E le mafai ona ou fai atu o le alii lea o Wayne. A, le mafai ona ou fai atu o Harry. Le mafai ona ou fai atu o Tuala. Po o ai lava. Le Vaega Faaupufai sa faapea ona tapena mai e le Atua le tagata e sau e taitaia. Le savaliga sa alu e matautia, seia oo lava ina tumalo. Ioe. E tumalo mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ae tuumalo atu a le tatou faigamalo o le 40 tausaga sa i ai, le Hero PP. O tou maua mai le faaaogaina o upu. E tumalo mai le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le faiga palota tele o le 2021, ae tuumalo atu loa ma le tatou HRPP. Ioe. E iloga le taimi o lea tamalii, ma e le tau faailo. Lea foi e le i leva ona foi mai le savaliga sa toe foi e faafetai ia Samoa. E le gata o Samoa matou o lo o nonofo i Samoa nei, ae o Samoa o lo o aitaumalele i atunuu mamao. Le savaliga sa faapea ona soo ai le lalolagi atoa, e momoli le faafetai, e militino ma le atunuu. E le i tupu se mea muamua faapena i le Hero PP. Ioe. A o le tulai mai o le tatou faigamalo, ua mafai ona o atu e feiloai ma le atunuu i so o se vaega o le lalolagi. Ia, e le faapea ua ou aumaia ia, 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 ia le mataupu lea, ae tatou toe foi lava i le amanaia ma le le amanaia. I la'u vaai i le tusi sa tapena mai e le Ofisa o le Palemia, e le i amanaia i. i se tulaga aloaia, a mea o se Minisita, a mea o se tamalii e tele sona sao, le Laaulialemalietoa. Pe a ou mafaufau i le tusi. Se i fai, a misi foi ma se ofua ae se i fai mai se sakeke o lea tusi. Ioe. Se i leai foi ni ona teuteuga ae se i, a se i saini mai ai foi le taitai o le Malo. E matautia. E le o se tulaga lelei i le matau mai a isi atunuu faatumutumuga o le pulega a Malo, ae sau le tusi e sau e leai ni, savali mai lalo le tusi e leai ni seevae. Ioe. Mea le atagia ai le vaai maualalo. O e lea na tapenaina le tusi lea mo le faamoemoe. Ia, o lou lava loto lena sa e tapenaina ai le tusi lea, e le o le finagalo lea o le Atua. Ioe. Lea la ua tapena le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. A alu alu nei taualumaga o lenei faamoemoe, ae faapea mai le Vaega Faaupufai i sana palota e faatino, o fea la le mea o le a tulioso i ai le toatolu lea? O fea a tou tulioso la i ai? O le fesili, o fea la tou tulioso i ai? Pe a faapea mai le faiga palota a le Pati o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e lagolagoina le Laauli a le Malietoa. Fea la le mea o le a tou o i ai? O ai e faaatoa le tou fuainumera tou te tulai mai ai o se pulega a Malo? Ioe. O ai e faaatoa le fuainumera? Talofa e. Ua galo ia te i latou le sao taua o sia tamalii. Ioe. Ua galo lava ia te i latou. Ae manatua lelei, o lea foi e maimoa le atunuu ma maitau le atunuu i le taimi foi sa tulai ai moliaga e faasaga i le alii lea o Leatinuu Wayne, moliaga e faasaga i le tamaitai Palemia, ma i latou sa molia i le taimi lea i moliaga o faiga piopio ma faiga faaalatua i le taimi o le faiga palota. Sa tou faamavae? Sa i ai ni tou filifiliga se lua faamavae pe faamalolo? Sa outou filifili faapena? Leai. Ae na tau i ai se manatu o se isi i lena taimi? Leai. Ia o le a faamavae o lea faatoa saofai i le tofi Minisita. Ia o le a faamavae o lea faatoa seei i se pulega Malo ua saofai mai ai i luga o le maasalafa i le tofi Minisita. O le a la le uiga o le a alai fua faamavae? A o se isi foi, a o se isi o outou toatolu, se i outou tomanatu. Ioe. Aua e eseese mataupu. Mataupu ia o faiga piopio ma faiga faaalatua o se criminal. O mataupu la na mea tau o soligatulafono. Ioe. A o le mataupu lea sa su ai e le sa avea ma Loia Sili ia le tamaitai Palemia, leai, e ese foi le fola e valaau ai mataupu faapena. Sa outou mafaufau tou te faamavae i lena taimi? O le tali e leai. Aisea lava ua outou mananao ai e malolo pe fai se faaiuga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi? Ana se i mafai foi la ona outou omai i luga o le media, pe omai i luga, toatele tatou media, aemaise media matutua ia, le lauia o le galuega faatusitala e ese ai mo mea o tamai mo mea o koloai a i'a. Ioe. Ese ai mo mea o koloai a i'a. Le au kinifu ia, le au tusitala, le iloa po o ai e malamalama po o ai e, le faatinoga o lau galuega. A o lauia o le galuega faatusitala, se i valaau ifo e o atu tou te feiloai, ma se i aumai se tali. Aua e tatau ona tali. O le a se mafuaaga na ala ai ona faamalolo mo outou palota e faamalolo le Afioga i le Laaulialemalietoa? Aemaise lava la oe, oe o lea e te silafia, sa e tulai foi i luma o le Faamasinoga e tali i moliaga o faiga faaalatua i le taimi o le faiga palota o le 2021. o oe e tatau ona e tali. Faailoa mai le atunuu, o le a le mea ua e le lagolagoa ai le moliaga? O le a le mea ua e le lagolagoa ai le faatumau o le Laauli, o lou uso a Minisita i lona tofi Minisita? Aisea? Aisea lava? Aisea lava? Ona ua maua au taavale ma mea mai isi tagata? Le toe manaomia ni faipule faapea e omai e sue ai ni a latou mea i totonu i i. Le toe manaomia e tatou se faipule e sau e sue sona manuia i i. Ua avea le saili o lona manuia ma le sootaga ma i latou o lo o maua mai ai mea o lo o manao ai, ma mea ua galo ai le sa tuua o ia i luga o le nofoa lea. Ioe. Tautia. Tautia mea ua lagalaga i le mataupu lenei. Ua i ai ma mea tei ai le faalogo a le atunuu i le matautia o le tulaga ua i ai. Ioe. Ua i ai ma mea fou ua tutupu mai. Ua i ai ma le tulaga i le aliae mai, pei o le oso mai a le faamai le sau o mea fou ia ua tatou faalogo i ai. Ia, o le tulaga moni ia, e leai se mea o tupu i le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ioe. A tuufaatasi lava le tatou Vaega Faaupufai, e toatele atu lava le tatou Vaega Faaupufai o lo o i Samoa nei i le Itu Agai pe a tuufaatasi. E tauanau solo mai po o ai nisi e omai, e toe tausaili mai po o ai e omai i se fono a le latou faaletui. Ua taape, ua taape. Ioe. A o le tulaga i le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, o lo o mausali lava. Faapea o tatou taape. Faapea o tatou taape. Ioe. Ia, o lenei lava e fesili mai ma tali atu. E fesili mai lava le atunuu ma molimoli atu le tali, ina ia faamalieina lo outou paia i se tali o le a le tulaga ua i ai le tatou Vaega Faaupufai. O lau tali lena, o lo o lelei mea uma, leai ma se mea o faaletonu. Ioe, tulaga i le taitaiga o le tatou Vaega Faaupufai, o lo o tumau pea Laaulialemalietoa e avea o ia ma Taitaifono. Ioe, e le o tulaga faaletonu ai foi lona tulai mai o ia o le faipule o lona itumalo. E le o faaletonu ai fua le nofoa o le itumalo. Ioe, o lo o na pau lava le tofiga lea ua aveese po ua terminate, faamalolo ai mai le afioga i le Tamaitai Palemia, o le tofiga Minisita ona o le tofiga a le Malo. Faafoi le taavale, ofisa, foi o le Malo, o le fesili, o ai le isi, o ai se tamalii o le a saofai e avea ma Minisita o le Matagaluega o Faatoaga i le taimi lenei? Ioe, o ai le isi? O ai se isi e mafai ona faaauauina le tulaga i le lelei o le atinae o itu tau faatoaga? Tasi mea o tamalii foi ia o lo o i, o lo o avea ma Minisita Lagolago, o ni tamalii galulue, o ni tamalii e ave i ai le faatuatuaga e mafai ona la taitaia se Matagaluega. Nai lo le te i ua tatou vaai foi ua momogo ifo i ai se isi. Ioe, o le tagata lea la a momogo i i, e faaogo leaga ai le atinae o faatoaga. Ua maualuga le tulaga o le atinae o le Matagaluega o Faatoaga talu ona tulai mai le Laauli a le Malietoa. Ioe, talu ona tulai mai le Laauli a le Malietoa. O lea si o tatou atunuu, si o tatou atunuu pele o Samoa, le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia toa pea le tai. E le o tulia Laauli mai le Palemene, o lo o tumau pea le avea o ia ma sui faipule o le Palemene. Na o lona tofiga faale-Malo e pei ona i ai lona tofi Minisita, lea ua terminate po ua faamuta e le Afioga i le Tamaitai Palemia, Fiame Naomi Mataafa, a o lona tulaga i le avea ai o ia ma faipule o lona itumalo o lo o tumau, i le avea ai o ia ma Taitaifono o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi o lo o tumau. Ae si o tatou tilotilo, o le a le isi sitepu lea o le a i ai? O le a le isi laasaga? Ioe, o le a le isi laasaga? Manaia finagalo o le atunuu, o lea e i ai Sui Minisita e mafai ona tauavea le tulaga i le Minisita, i le Matagaluega o Faatoaga. Ae tatau lava ona i ai se Minisita. Ioe, e tatau lava ona faasee e tauave le tulaga lea. Ia, ua vaai ua fai mai puega ata a le tamaloa o Andrew, ia, ma le afioga i le Tamaitai Palemia, pei ua fiafia, ua fai se latou fiafia. Ioe. Ia, o ai e pule i ni outou puega ata? O ai e pule i ni outou puega ata? Ae a na le emo le mea pueata, e le iloa le tou mea na e fai. A na le emo le mea pueata, e le iloa po o le a le tou mea na e fai. Ioe. A na le pue mai lava le tou ata, e le iloa e le atunuu le tulaga i le tou taamiloga lea e fai. Ia, le atunuu pele, tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, tatou onosai, tatalo ma anapogi, tatou fai mea fiafia. Aua ne i i ai se isi e fai mea ita. Ioe. Aua ne i i ai lava se isi e fai mea ita. Ia o tatou fai mea fiafia, ia, ma talia ai e tatau ona maua taeao i le afiafi se tatou ripoti mai i le feiloaiga a le tatou faafaletui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, pe a tuu atu i ai le soifua ma le ola o le mamalu o si o tatou atunuu. Ioe. Ae o le talosaga lava ia ma le agaga o le loto maualalo ma le agaga e tumu i le faaaloalo, tatou onosai, tatou saili pea malo i lalo. Se po o a tala a le au, a, lea ua vaai atu ua fai mai le mask e pupugi ai ia le elo o gutu. A, po o a lava tala a lea sosisi ia e fai, tuu ai pea talia ia. A, ae ia tumau lo tatou ola faatuatua i le Atua, e leai se mea na te mafai ona faaleaga le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe, pei ona i ai. E le mafai e se isi tagata soifua ona faaleaga, se i vagana ua finagalo i ai le Atua. Ioe. Ae afai e le finagalo i ai le Atua, ia o le a la le mea la, a, tatou te tutumau ai pea i i. Ioe, tatou te tutumau. Le isi tuualalo i si o tatou atunuu, aua foi ne i avea tusitusiga ma le taufaaleaga mai o le la itu e fai ma mea e seetia ai lou finagalo ma aveese ai lau lagolago mai le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Afai o lo o tatou aufaatasi ma le Atua, leai se mea tatou te popole i ai. Ma e le faiaina se mea e tapena e le Atua. O mea uma e au i ai le Atua ma tapena e le Atua, ua na o le manumalo ma le fiafia e maua mai ai. O lea le atunuu pele, aua ne i o tatou faataumatatao i le fasa mai a le auvale ia e fasa mai ai. A, o le latou lava na masani. Ioe, ma e le tau faamatala foi si o tatou atunuu, a feola ifo lava e loto leaga, e loto leaga lava. A o le toi lalo popo, e le toe sogi se pulega a Malo. I lau nofo ai i Samoa ma matou talanoaga ma le atunuu lautele, e le toe fia vaai i le HRPP e toe foi mai. E le toe fia vaai i le HRPP e toe foi mai i le faiga palota o le 2026. Ioe. Ia, o le avatu ai pea se faamalosi i si o tatou atunuu, tatou tatalo tatou ma anapogi e aumai e le Atua le tali faaaliali mo tatou. Ma e leai se tulaga tatou te polepole vale ai, o lo o silafia uma e le Atua o tatou manaoga. Afai o lo o tatou tuu atu i luma o le Atua lea tamalii, po o le tatou taitai, le Laauli le Malietoa, ma i latou o lo o aafia i le mataupu lenei, e tumau lava le tatou Vaega Faaupufai i le pulega Malo. Pe le toe foi mai le taitai o le Malo, ae toe foi mai lava le Taitaifono. Ioe, e toe foi mai lava le Taitaifono i le faiga palota o le 2026. Ia, e le o se tala e avane ai, ae ua tatou vaavaai i le talisapaia e le motu tele i Salafai o le tulaga i le lagolagoina o le tatou faigamalo e matautia. Tatou faasee mai loa se talanoaga e faapai i le mataupu e pei ona i ai ia le sailiga o le amiotonu ma le mataupu o lo o molia ai, lea ua toalua ia faipule, lea ua molia ai le Laauli a le Malietoa, o Fepuleai Faimata-Sua, o le afioga ia Lio Faataumalama, ioe, o le tamaitai ia Lise Smith, o le susuga ia Samuelu Masivai. Ia, tausaga lenei. Ma le alu o le tausaga e le umi lava, ae o le a tatou tatalo ma tuu atu i luma o le Atua. E ui ina faapea mai le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, e le aiga moliaga o Laauli a le Malietoa agai i le maliu ai o Tuuau, ae e tasi lava le mea la e nonofo ai. Ioe, e tasi lava le fale la e i totonu le mataupu lea. Ioe, lea ua faapea mai o faufauga e taumafai e faaleaga se tamaliiaga o se isi. O ai? Ai faapea o le sui o Faleata Nu.3. Fai mai i luga, fai mai i luga, fai mai i luga. Ioe, aua le pugou umi. Ioe, pupula sao mai maka. Pupula sao mai maka. Ia, talofa e. Lele lava e pesepese aga o ia lau ulu i pili. Lele lava e pesepese aga o ia. Koe tuu atu ai ma lea mask. Ai ua tau pe le mic le malosi o le magogi i fogutu. Molemole tagata e pisa soo. Ma ai ua tatou, ma ai ua tuu i ai le mask ma foi ua tatou iloa atu lava le ova le aisa. O uiga na ma foliga o le tagata e tago i fualaau faasaina. Lele la ua aveifo lana mask e pupugi ai. Leaga e mataga. Ioe, e mataga, ai ua tago a study le tatou mea lea e fai atu soo ai. O le alu alu lava lamu mai lona gutu pei o la e ai. A o foliga vaaia ia mo le tagata e tago i fualaau faasaina. E alu alu lava lamu mai le gutu. La la e lamu mai le se mea o i ai. Ae tuu loa i ai ma se mea malo i ai foi na le faaaoga ai lana lamulamu. Ioe, ke fai atu lau tala. Ua matuai alu e sii i luga. Fea la lana tu le ogatotonu? Fea lana tu le ogatotonu? Na pau le tulaga lea ua ou iloa i, ua sao ai le tala a Lupe Matasila. Kasi la lea taupe le va. Taupe le va o tama. Lea. Ioe. Lea. Le alii lea o Aikanaka. Kasi la lea taupe le va o tama. Lea ua taupe, taupe, taupe. Lea ua iloa le mea la e taupe ai. O le faigamalo e le toe foi mai, e le toe fia talia e le atunuu. Ia la faapefea tou omai e pepelo le atunuu ma tou omai tou te toe mananao tou te omai. Leai se mea tou te toe maua. Tou te le toe see i se pulega a Malo. Ioe. Tou te le toe maua se pulega a Malo. Ua uma le tou taimi. Po o le a le fesouaiga lea i ai, e iu lava i le filemu ma le lelei. O le tou mea na e fai, o le tou o e faaleaga ma tou o e taumafai e taofi mai le Taitaifono a le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, tou te toilalo ai i ina, na ua amata le tou toilalo popo. Le isi palota le lumanai, lea ua amata atu nei le tou toilalo popo. Le tou taumafai e faaleaga, ioe, le tou taumafai e fai se tulaga e afaina ai le tauleleia o lea tamalii. Pe fai mai lava e tou te avea le falepuipui, e tumau pea le lagolago a Samoa i le Laauli a le Malietoa. Ioe. E tumau pea le lagolago a le atunuu atoa i le Laaulialemalietoa. Ona o le tamalii e saoasaoa galuega nai lo le kaukala. E saoasaoa faatinoga pei ona fai mai le Arkiepikopo. Walk the talk. Walk the talk. Fea le aa sa tatou o mai e sei, PM? Fea le tatou aa? Fea le mea o sei ai le tatou aa? Prime Minister, fea le tatou aa? Ua toe faamalu e le Harmony Agreement le tatou aa ua taumalaga i luga. Ioe. Le tatou aa na taumalaga i luga, ai pei ua toe faamalu e le Harmony Agreement. Ioe. Ona o le gaugau i le nofoa ma le nofoa o le tofi, o le taitai o le Malo. Lea la na ala toe fai le feagaiga lena e. A o le mea moni lava ia, falepuipui ngā falepuipui nei i le auvaega ia e avea ma taitai. Ioe. A na leai le Harmony Agreement, e ese le Palemia lea i le taimi lenei. O le mea moni, ia, tatou atunuu, le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia, tatou galulue. Tatou galulue mo tatou taitai. Le tatou galuega, tatou te tuu atu i luma o le Atua. Tatou te tuu atu i luma o le Atua o tatou manaoga ina ia e aumai foi e le Atua le tali e faafiafiaina ai tatou. O le mea moni, o le a uma le paeaiga, e le iloa po o fea tatou aa ia sei. Lea ua uma la lamalama faaiu le paeaiga, ae ua sese loa ma le mea ua faasaga ai le seiga aa a le tatou taitai, po o le taitai o le Malo. Ioe. Lea na o atu nei e sei le aa a le itu le la, a o lea ua toe faliu mai toe sei le aa i totonu, ae aua le aa. O le aa pito sili lea na malosi, o le Laaulialemalietoa. Ioe. Ae ua leai lava ma ni aa o tasei le la itu, pe ia i ai se mea o tupu i le va lea. Ioe. Pe ia e i ai se mea o lava le aa i totonu o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Walk the talk. Saunoaga lea a Patele, o le Akiepikopo o le tatou Ekalesia Katoliko i Samoa i le vaiaso anapogi. Ioe. Ia. Na. Na tonu lava. Lea ua tapuni foi i le afiafi nei ia le sauniga foi sa faia i le Maota o Samoa i luga i le mauga o Vaea, po o le fale tatalo, le sauniga o talosaga ma anapogi. E ui e le o mulimulitaia le tulaga i le feau po o le theme na saunoa i ai le Akiepikopo i le amataga o le talosaga ma anapogi. Faapea mai, se suiga fou, se suiga fou mo taitai o le atunuu. Ioe. Se suiga fou i le gagana. Ioe. Se suiga fou i le faasaoasaoa o galuega ae faatelegese le tautala. Ma ia totō i le fatu o le isi ou uso a tagata i lou faapea atu, o oe o lou tuagane, o oe o lou tuafine, o oe o lou tamā, o oe o lou tinā, o oe o le atalii, o oe o le afafine. Ioe. Walk the talk, fai mai ia le Akiepikopo, ou savavali i le mea lea na tatou tautala ai. Ae peitai, ia, ua le walk the talk, a o lea ua talk the walk le mea lea ua i ai. Ioe. Le tatou waa na tatou faasauni e sei, o le a le taimi e masei ai. Tatou faaauau ai i le aso a taeao i le seiga aa po o fea ua fai i ai. Ae o lenei afiafi, momoli le agaga faafetai i si o tatou atunuu mafai ona faatasi mai. Agalelei le Atua i faiga malologa o lenei afiafi, Lea ou te vaavaai atu i le Malo a lau tama o, a, lau tama o ai foi, a, o Pau, a, o le toalua o le Minisita o Tina ma Tamaitai. Ioe, o le toalua o, o le tagata foi lele o Pio, Molioo Pio. A, le faatalanoa i luga o le Ke vaai atu lau tala le ituaiga sikaili lea. A, o le le alu e lagolago le tulai mai a si ona faletua e avea ma Minisita, ou te le iloa po o le a le mea o le a misi ai lata totogi foliga. Ioe. E tulai mai le toalua i le faigamalo, ae sau fiatama. Sau fiatama solo atu. Ou te le iloa po o le a le mea o le a misi ai lata totogi foliga o ituaiga tagata faapea. Fiatama! Tou te le sao le Malo o le Atua i le tou mea na e fai. Ia, ae o lenei afiafi faafetai atu i le atunuu faatasi mai. Tatou feiloai foi i le aso a taeao i le tatou talanoaga ma faaauau ai le tatou talanoaga po o le a le aa ua sei talu ona tulai mai, talu ona lafo le lafoga lea a le Tamaitai Palemia i totonu o le Palemene, po ua sei se aa pe leai foi. Faafetai ia te outou le faatasi mai i lenei afiafi, agalelei le Atua i faigamalologa, faamanuia le Atua le aiga Sa Levi, faamanuia le Atua i tina ma tama matutua, ia faamanuia le Atua i le Malo Samoa i ona tulaga eseese. Faamanuia le Atua i taumafaiga uma e pei ona alo atu i ai le Afioga i le Taitaifono, le Afioga i le Laaulialemalietoa, ma le tatou vaega e pei ona i ai le Afioga ia Lio Faataumalama po o le Tofa Lio, ia, o le Afioga i le sui usufono ia Fepuleai Faimata, o le tuafafine ia Lise, Samuelu ma Sivai. Agalelei le Atua i le faamoemoe, aumai lau lagolago i le faatau o sau tusi lulu pe faatau sau pepa lulu. Tau o le tusi, $500 Samoa, 25 ona itulau, 25 foi ou avanoa i le sei. Tau o le itulau e tasi, $20 Samoa. Ioe. Lea ua tau atu i le tatou polokalame, ae tautuana e toe fesili mai foi i tua o le tatou messenger. Ia, o le faaauauina o le tatou seiga aa, pei lava ua toe sei e gaia gaia. Pei lava o le aa lea ua toe sei, ua toe aapa ifo lava i ona lava aa ma laga i luga, faaauau i le aso a taeao. Le tatou lulu e seiina i le aso 9 o Me o le tausaga nei. Ae aua ne i galo, like le tatou polokalame, share and subscribe i luga o le YouTube. Tuu mai sau comment, ia, toe foi atu i ai se taimi. Ae o lenei afiafi, faafetai tele tou mafuta mai. Faamanuia le Atua, faasoifua ia, mai lalo o le faleoo.